Bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Mardi le 10 Desanm. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan bilten tanto, lapolis i raport 12yenm ka aksidan fatal pour sa lannen. Komisyon lanket lo Assomption ki Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie in etabli, i annan 6 mwan pour rann son rapor konsernan diferan tranzaksyon lye avek proze lotel lo sa zil. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa pour entrodwir en lazans ki pou fer fas avek tou laspe lasante mantal dan pei. Osi dan bilten tanto, pour pli byen idantifye, kontrol bann kemikal danzere ki pe rantre e osi sorti dan pei, Minister responsab pour lanvironnman, ansanm avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in organiz en formasyon pour bann zofisye konsernen. Komisyon Reveni Sesel i sinyen lagreman ki permet lesanz lenformasyon avek Biro Statistik. Bilten an detay aprezan. En zonm in mor apre ki'n enplike dan en aksidan lo tar apremidi dan ver 5 er. Sa i apre ki moter ki ti lo la ti fer kolizyon avek en loto lo highway lo kote semen ki sorti Providence pour al ver sid. Annefe, sa aksidan in ariv apenn 300 met avek ronpwen kot Airport Enternasyonal. En pasaze ki ti lo sa moter li osi in raport lopital Sesel. E depi ver 5 er edmi apremidi, lapolis ti ferm sa kote semen highway. E dapre rekord lapolis, sa i 12yenm ka aksidan fatal pour sa lannen 2025. Komisyon lanket lo Assomption ki Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie in etabli, in fini ganny gazete pour li kapab ofisyelman konmans son travay. E sa komisyon lanket ki Ziz Mathilda Twomey pou dirize, i annan 6 mwan pour soumet son rapor apre ki'n organiz son premye sesyon travay. Se dan Gazet Ofisyel date yer, Mardi le 9 Desanm, ki detay sa komisyon lanket lo Assomption in pibliye. Sa komisyon lanket in ganny etabli an liny avek lalwa Komisyon Lanket oubyen Commissions of Inquiry Act. Sa lalwa i donn pouvwar Prezidan Larepiblik pour etabli en komisyon e apwent enn oubyen plis komisyoner pour fer lanket dan okenn size ki annan lentere piblik oubyen swivan okenn konsern. E se Ziz Mathilda Twomey ki pou sel komisyoner lo sa komisyon lanket pour Assomption, me i pou kapab rod e apwent diferan eksper pour asiste li dan sa louvraz. Sa dokiman dan Gazet Ofisyel i donn detay lo diferan laspe sa proze lotel ki sa komisyon pou fer lanket lo la. Parmi bann size ki sa komisyon pou egzaminen, i konsern lorizin e fason sa bay ti ganny sinyen avek propriyeter sa proze lotel lo Assomption. Sa i sa lakonpannyen lokal Ocean Breeze Investments Limited. E la sa dokiman dan Gazet Ofisyel i dir ki Ocean Breeze Investments Limited i ganny rekonnet piblikman konman en antite ki reprezant en lot leta oubyen fanmir ki pe diriz sa leta, oubyen son vre propriyeter i en lot leta oubyen manm fanmir ki diriz sa leta. Sa komisyon pou osi idantifye e fer lanket lo rol diferan partner, dimoun, zofisye, entermedyer e konseye enplike, swa direkteman oubyen endirekteman, dan negosyasyon pour aprouv sa bay pour Assomption. En lot size ki sa komisyon pou regard ladan se bann diferan permisyon planning ki sa proze lotel in gannyen depi ler in konmanse. E la sa komisyon pou regarde si in annan okenn lenterferans, presyon oubyen lenfliyans ki'n ganny mete lo Lotorite Plan oubyen lezot minister dan kad sa proze. Laspe lenpak lanvironnman pou osi en lot size ki pou form parti sa lanket. Sa komisyon pou osi determinen si in annan okenn vol enternasyonal ki'n leve oubyen apoze lo Assomption. Latransparans, legalite e laspe finansyel sa proze pou osi ganny regarde de pre, e sa pou osi enkli lyen sa proze avek vizit ki ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer Maldiv ant le 11 e 14 Zen 2023. Sa komisyon pou annan pouvwar pour somonn nenport ki dimoun pour donn levidans oubyen prezant okenn dokiman ki dan zot posesyon, egzamin temwen, parmi plizyer lezot keksoz neseser pour li kapab fer son louvraz. E travay sa komisyon pou ganny fer an piblik, sof si i annan okenn rezon pour pa fer li, tel ki pour sovgard sekirite nasyonal e proteksyon temwen. Sa komisyon pou annan 6 mwan pour rann son rapor apre ki in fer son premye sesyon, oubyen sa rapor i kapab ganny rann pandan en lot peryod ki sa komisyon i kapab demande. Plizyer partner in zwenn ansanm avek Komisyon Drwa Imen dan en latelye pour komemor Lazournen Enternasyonal Drwa Imen ki ozordi. Tenm sa lannen i Right to Dignity. Depite Chairman sa komisyon, Nicole Tirant-Géraldy, i dir ki sa i form parti plizyer aktivite ki zot pe organize. Dan sa latelye, sak lenstitisyon in fer plizyer prezantasyon lo lafason ki zot travay pour asir drwa e dignite imen. Sak sa bann lenstitisyon in koz plis lo ki zot fer pandan zot travay reabilitasyon. Depite Chairman Komisyon Drwa Imen, Nicole Tirant-Géraldy, i dir zot rekonnet ki dimoun pa vreman konpran kwa ki drwa e pa tro konpran konstitisyon e devwar. E se vreman pour sansibiliz tou dimoun lo tou laspe, nou koz dinyite, dinyite anfet se premye drwa. Parski tou lezot drwa i annan, i egziste akoz nou dir pour dir en imen i annan dinyite. I devret viv li en lavi diny. Nou pa tret li konman en zannimo, parski zisteman se son drwa pour li viv dinyman. E al lo la, tou nou drwa i baze lo sa. Donk tou nou lenstitisyon ki ganny met an plas pour donn en servis sitwayen, i la pour li donn en servis diny, e i annan lenstitisyon ki nou'n met an plas pour veye ki sa servis i ganny fer dan fason diny. Donk tou sa la i vin mars ansanm, e wi, parski nou regard an partikilye devwar lenstitisyon, e devwar lenstitisyon se pour protez tou drwa, tou dimoun, e i annan serten group ki en pti pe, nou dir, pli vilnerab, ki en pti pe mwen kapab okip zot lekor. Donk lasosyete i avanse pour okip zot, setadir zanfan, setadir personn aze, nou bann vyeyar, e osi nou bann dimoun ki viv avek dezabilite. Sa latelye pou osi permet sa bann lenstitisyon diskite e fer refleksyon lo kwa ki zot pe fer ki byen, kot ki annan mankman e koman pou amelyore. Nou pa pe neseserman dir pour dir i annan keksoz ki mal, si, i annan keksoz ki mal osi, me nou bi prensipal se pour rezoud problenm pour tou dimoun, pour ki nou sosyete i avanse dan meyer kondisyon posib. Parski nou'n servi sa tenm pour sovgard, anfet protez drwa, dinyite imen e kestyon proteksyon drwa avek devwar lenstitisyon. Sa aktivite i swiv en latelye ki Komisyon Drwa Imen ti fer semenn pase avek servis prizon e lapolis, e i parmi plizyer lezot aktivite ki zot in organize. Touzour dan kad Lazournen Enternasyonal Drwa Imen, dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Patrick Herminie in onor e rekonnet tou defanser drwa imen dan pei. Lo son kote, ansyen dirizan Prezidan Wavel Ramkalawan in demann bann lotorite konsernen pour respekte e asire ki drwa imen i ganny proteze e pa ganny servi pour ziz dimoun. Touzour kot i konsern sa lazournen, Biro Ombudsman li in fer resorti ki sa lazournen i rapel nou ki proteksyon drwa imen i plis ki en promes konstitisyonnel. E lo son kote, ARID li in lans lapel avek gouvernman pour promouvwar e protez drwa imen tou dimoun, an dizan ki i konsernen avek labi kontinyel, sirtou lo bann travayer migran dan pei. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Drwa Imen, Prezidan Patrick Herminie in fer resorti ki tenm sa lannen ki Komisyon Drwa Imen Sesel in swazir, sovgard dinyite imen e soutenir drwa sak sitwayen, i reflekte vizyon partaze lo en Sesel kot dinyite sak endividi ganny proteze, kot sistenm i senserman deservi lepep e kot lape, konfyans e drwa imen i epanouir. Prezidan Herminie i azoute ki sa tenm i osi met lanfaz lo responsabilite kolektiv pour asire ki bann lenstitisyon i servi lepep, protez zot drwa, redonn konfyans e promouvwar en sosyete anrasinen dan lazistis. Mesaz Sef Deta i kontinyen an dizan ki tenm ki Nasyon Ini in swazir pour sa lannen, Our Everyday Essentials, i rapel nou ki drwa imen i konmans avek sakenn de nou atraver bann swa ki nou fer toulezour e nou langazman partaze pour konstri en lemonn pli zis. I dir ki alors i esansyel pour promouvwar en lemonn enklisiv kot personn pa ganny kit deryer oubyen sibir vyolans ek diskriminasyon baze lo zot lidantite, lekel ki zot kontan, zot laparans oubyen zot krwayans. Lo son kote, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in lans en lapel avek tou dimoun pour reafirm zot langazman pour batir en Sesel kot dinyite, laliberte ek lazistis i garanti pour sak sitwayen. In osi eksprim son konsern lo sa mank respe pour Lartik 35 Konstitisyon ki annan pour fer avek drwa pour travay, an dizan ki lafreyer dan servis piblik i alarman e definitivman en labi sa drwa. In osi eksprim konsern lo lafreyer ki pe renye lo laliberte lekspresyon, vi ki bokou i santi zot riske perdi zot lanplwa oubyen fer fas avek viktimizasyon. Alors, in demann bann lotorite konsernen pour respekte e asire ki drwa imen i ganny proteze. Mesaz Biro Ombudsman li in fer resorti ki Lazournen Drwa Imen i rapel nou ki proteksyon drwa imen i plis ki en promes konstitisyonnel. I demann bann lenstitisyon solid, resours adekwat e sistenm efikas. E se pour sa rezon ki sa lofis, ansanm avek lezot lenstitisyon endepandan, pe propoze pour etabli en mekanizm pour donn sipor administrativ bann lenstitisyon endepandan. Mesaz i terminen an dizan ki Lofis Ombudsman i enn ki esansyel, kot i ede fer sirveyans endepandan e enparsyel par fer lanket lo bann konplent e kot i aplikab, rekomann bann rekour pour promouvwar en ladministrasyon piblik ki zis, transparan e rann kont pour tou dimoun Sesel. Lo son kote, Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, in lans lapel avek gouvernman pour promouvwar e protez drwa tou dimoun, an dizan ki ARID i konsernen avek labi kontinyel lo bann travayer migran dan pei. Depi sa lannen in konmanse, ARID in rikord plis ki 20 konplent ki annan pour fer avek vyolasyon drwa imen, laplipar sorti kot bann travayer migran e osi labi pouvwar par lapolis. Alors, ARID in termin son mesaz an dizan ki i kondann tou form labi drwa imen ki pe arive dan pei. Gouvernman pe propoz lentrodiksyon en lazans ki pou fer fas avek tou laspe lasante mantal dan pei. E lefet ki sa domenn i tonm direkteman anba Prezidan Herminie, se Vis Prezidan Sebastien Pillay ki ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble Nasyonal bomaten. I dir ki sa lalwa i form par en langazman 100 zour ki Prezidan Herminie in met devan pep Seselwa. Ler ti prezant sa prozedlwa pour etabli en lazans lasante mantal, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti koz lo sitiasyon lasante mantal dan pei, ki dir i pe vitman deteryore e ki bezwen annan en mezir pour fer fas avek sa sitiasyon. Ozordi nou annan plizyer dimoun ki pe soufer avek adiksyon e ki sa i osi antrenn avek li bann problenm lasante mantal. Nou osi annan plizyer dimoun ki pe viv bann lenstans depresyon akoz bann plizyer size ki'n arive, ki swa rankont bann dezas ki'n arive atraver bann lezot letap, ki fer ki zot bezwen zisteman annan en sipor sosyal e en sipor lo pwennvi zot lasante mantal. I annan plizyer statistik ki montre nou ki ozordi ki enn dan sak senk Seselwa pe viv avek en kalite oubyen en lot form problenm lasante mantal. Mon dir ankor enn fwa, enn dan sak senk Seselwa. Madanm Speaker, sa i montre nou ki nou annan en problenm serye dan nou pei ki nou bezwen adrese. Sa statistik i osi soulinyen lefe ki apard bann problenm drog, i osi bann problenm lalkol ki pe ronz nou sosyete e pe fer ki nou sosyete pe deplizanpli rankontre bann problenm lasante mantal dan diferan form. Alors, Madanm Speaker, konman enn parmi bann mezir, nou gouvernman in deside pour etabli par sa lalwa en lazans, en lazans odasye ki pou dedye pour li fer fas avek tou laspe lasante mantal dan nou pei. Vis Prezidan Pillay i osi dir ki en dezyenm laspe sa prozedlwa se pour entrodwir bann lazans spesyalize ki pou adres sa size, ki dir i pou respekte drwa bann dimoun ki pe fer fas avek lasante mantal. I dir sa bann lazans i pou ganny dirize par en sekreter deta, kot zot pou ganny tou sa sipor neseser avek gouvernman. Depi ki lalwa swen lasante mantal ti vin an fors an 2020, pli gro problenm ki ti anpes lentegrasyon sa lalwa e fer li ganny enplimante dan tou son lanpler, se akoz ti annan en mank resours e mendev, me osi akoz ti annan en mank gidans, direksyon e osi the political will pour enplimant sa lalwa. Madanm Speaker, se alors ki nou gouvernman in vwar li neseser pour plas sa lalwa anba sipervizyon lofis pli o dan pei, pour ki i ava ganny tou resours neseser, me osi lenstans sipervizyon pli o dan pei, pour fer ki nou kapab enplimant sa lalwa dan lenterim ki nou bezwen apre entegre li dan en lot landrwa kot i devret ete. Ler bann manm ti entervenir lo sa prozedlwa, Trevor Louise, manm Lasanble US pour Bel Air, ti koz lo nesesite pour sosyete protez dinyite bann dimoun ki annan lasante mantal. Bokou fwa ou vwar en dimoun ki pe marse an vil, i pe act up, and the first thing that comes to mind se nou riye. Nou riy sa dimoun, nou bully sa dimoun, nou filme sa dimoun. E menm par lafason ki mannyer sa dimoun i ganny trete par bann lotorite ki vini, petet par lapolis, e la mon pa blanm zot, i posib osi ki annan en mankman training, ou a zot ganny redwir dan serten fason, zot ganny pull en kalite fason, zot ganny adrese en serten fason. But this goes against everything ki Lartik 16 nou Konstitisyon i koz lo la. E la mon koz lo Lartik 16, the right to dignity. Manm dan parti LDS pour Cascade, Philippe Monthy, ti siport letablisman en tel lazans avek mezir modernizasyon ki pe ganny entrodwir pour fer li vin pli efikas. Finansyerman, an kreyan en lazans, i pou pli fasil pour operate, pour annan plis otonomi, ki la aktyelman parey i ete anba Minister Lasante. E ki pasyan ki pou ganny trete anba sa lazans osi, i pou bezwen ganny reentegre dan lasosyete. E an gro, Madanm Speaker, sa ki pe ganny propoze la bomaten, se ki sa size lasante mantal i pou ganny adrese dan en fason pli konpreansiv ki in deza leka. E lanfaz lo training pe al ganny mete, petet Vis Prezidan osi ava dir avek nou si i annan provizyon pour recruit nouvo staff ki pou tonm anba sa lazans pour kapab fer li fonksyonn dan en fason pli efektiv. So, si bidze pe ganny prevwar pour sa, pour nouvo recruitment. Ler ti koz lo sa prozedlwa, dirizan lopozisyon Bernard Georges ti fer rapel ki sa prozedlwa i pa en keksoz nouvo. I dir sel keksoz nouvo ladan se ki en lazans pe ganny kree olye en departman gouvernman ki pou adres swen lasante mantal. Akoz ki zot in anvi repeal the whole Mental Health Bill 2020, olye zis amann li e entrodwir sa lazans? Mon mazinen, e Vis Prezidan ava reponn mwan, mon sir, mon mazinen ki zot ti anvi donn lenpresyon ki annefe, parey bokou zot, zot in dir, akoz zot in tonm dan sa pyez, zot in anvi donn lenpresyon ki sa se en lezislasyon US, US ki pe anmenn sa lezislasyon pour take care of mental health, olye zis admet ki sel keksoz ki zot pe fer, zot pe entrodwir en lazans dan plas en departman gouvernman. That's all they're doing. Tou larestan, i reste egzakteman parey. Pwen pa'n ganny resorti ki sa lalwa i la depi 2020 e se sizyenm Lasanble ki'n pas sa lalwa ki'n sanz konpletman lafason ki nou regard tretman bann dimoun ki'n ganny afekte avek mental health. Avan ki Lasanble ti al lo staz komite pour konsider bann lamannman dan sa prozedlwa, 18 manm ti vot an faver merit sa prozedlwa e 13 pa ti vote. Lasanble i kontinyen son travay demen kot pou annan prozedlwa lo Prevention of Drug Abuse and Rehabilitation Agency ki annan pour bi reentrodwir APDAR. Bilten i kontinyen. Biro Prezidan in anons lapwentman en nouvo board Lotorite Licensing. Sa nouvo board pou dirize par Percy Quatre konman chairman. I osi annan sis manm, Steven Renaud, Annabelle Pillay, Karine Bonne, Jessica Larue, Michael Nalletamby e Rupert Simeon, e bann nouvo manm i ganny apwente pour en peryod 3 an. Minister responsab pour lanvironnman ansanm avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, pe fer en formasyon pour ed bann zofisye Lotorite Lanvironnman pli byen idantifye e kontrol bann kemikal danzere ki swa rantre oubyen sorti dan pei. Sa i form parti proze Losean Endyen GEF Islands Project. E bi sa proze se pour elimin bann kemikal danzere ki ganny trouve dan bann pti leta zil dan en fason sen e sof. E dan sa latelye, bann partisipan in osi aprann plis lo bann regilasyon enternasyonal ki Sesel i bezwen swiv. Pour pli byen detekte e aret bann kargezon kemikal ilegal e adopte bann lobligasyon enternasyonal lo zestyon kemikal, i bi sa latelye ki Minister Lanvironnman ansanm avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in organize. Sa i pou ranforsi kapasite bann zofisye Lotorite Lanvironnman, parey LWMA e travayer komers, pour pli byen idantifye e kontrol bann kemikal danzere ki pe antre e sorti dan pei. Se en konsiltan enternasyonal lo konformite lanvironnman sorti aletranze, Nancy Issarin, ki pe fasilit sa formasyon. I gave an overview of the international legal framework that deals with hazardous chemicals and waste and pesticides that have been enacted by the global community to protect countries from the negative impacts of those hazardous chemicals and waste on their human health and the environment. For example, pesticides containing endosulfan, which is a highly hazardous component in pesticides that the use of which has been eliminated or restricted. And creating this kind of awareness under the enforcement community should stop and prevent the illegal import and thus also the illegal use and management of these kind of materials that may impact also the local communities. Seychelles seems a bit more advanced. So far, the way plastic, for example, is collected, the way it's being treated, I would say that Seychelles is definitely on the good way. Responsab proze Islands Project, Monette Nouris, i dir sa formasyon pou ranforsi abilite Sesel pou protez lanvironnman ek lasante piblik, anmenmtan ki i asire ki pei i zwenn standar mondyal lo sekirite kemikal. Pour le moman, bann sibstans ki antre dan pei, i annan ki ankor annan hazardous waste ladan, e osi difikilte pour dispoz sa bann hazardous waste, sirtou ki nou annan zis en sel landfill, e ki i danzere pour met tou sa bann hazardous waste lo sa landfill. Pandan sa training, nou'n aprann en pe lo bann konvansyon ki egziste, enternasyonal, e osi nou pou met li dan konteks Sesel, bann prosedir ki ganny fer pour kapab import, dispoz, e osi manage sa bann waste. E osi nou pou annan bann legzersis kot zot pou kapab partaze e vwar pour zot menm bann diferan form, bann diferan fason ki mannyer nou kapab deal avek bann sitiasyon ki kapab arive dan nou pei pour nou kapab deal avek hazardous waste. E osi alavenir, i annan bann regilasyon ki pou ganny etabli afen ki nou kapab pli byen zener hazardous waste dan nou pei Sesel. Sa formasyon i form parti en seri latelye pour proze Losean Endyen GEF Islands Project e se demen ki i pou terminen. A lokazyon lasemenn reveni taks, Komisyon Reveni Sesel, SRC, in siny en lagreman avek Biro Statistik bomaten. Sa lagreman i annan pour bi partaz lenformasyon, pas plis lenformasyon e osi pli byen zer bann statistik pour lekonomi pei. Kevin Bistoquet i Sef Egzekitif Biro Statistik e i dir ki i pa premye lagreman ki zot in sinyen avek Komisyon Reveni Sesel pour partaz lenformasyon. Nou remarke ki pandan lannen, nou annan bokou modernization osi pe arive, e lekonomi pe bouz sitan vit. e demann statistics pe vin pli bokou. So, lenformasyon pli detaye ki nou challenge. So, sa MOU avek SRC, mon krwar, akoz nou pa kapab fer sa lo nou menm. So, sa partnership avek SRC i ed nou idantifye bann taks ki pe deza ganny kolekte, bann administrative data, ki nou pa neseserman kolekte li dan survey ek census. So, pour nou ganny plis detay, pour nou kapab fer nou bann economic statistics avek. So, example, customs data, imports ek exports, kot SRC zot anmase, e nou, nou servi li, nou reklasifye li, nou reorganiz li, pour nou kapab annan rapor avek. Lo kote sports, dan volleyball, lekip Premium Cobras Ladies in konn zot premye viktwar dan lig sa sezon lo lekip Cascade. Sa ti dan en match ant le de lekip, match ki ti deroule pandan wikenn Palais des Sports, e Premium Cobras ki ti mal konmans sa match, ti reisi ranport sa match 3 set lo 2. Dan sa rankont, la lekip Cascade dan ver ti pe rankontre lekip Premium Cobra Ladies. Se Cascade ki ti konmans sa set pli for, kot la zot pran lavans 3 lo 0 e menm fer skor ariv 7 lo 3. Premium Cobra Ladies i fer konte lo latak Petrina Victor pour sey koste pwen ek zot oponan. Me nivo Premium Cobras pa ti alaoter ditou dan sa enn set, kot zot ti pe fer bokou fot e donn Cascade bann pwen fasil ki li ti pe kapitalize e kontinyen agrandi lekar pwen lo zot oponan. Lo spike Rose Louis Marie, i fer skor ariv 19 lo 9 dan lavantaz son lekip. Servis byen tape par Rona De Comarmond, i fer son lekip koste pre pre ek set point, e se lo sa aksyon ki Cascade ti met en lafen ek sa premye set, lo skor 25 lo 10. Dan dezyenm set, zafer ti en pe pli entans ant le de lekip, kot skor ti reste pre, kot la Cobras ki ti'n reantre dan zwe, ti devan lo pwen, isi skor i vin 8 lo 6 pour sa lekip. Cascade li nivo ti'n tonm en pe konpare ek dan premye set, kot la se zot ki ti pe fer bokou fot. Cobras ti pran lavans 13 lo 9, me Cascade ti reantre dan zwe, kot la dousman dousman, zot ti vin koste pwen e fer skor ariv 16 partou, e zot ti menm ale pour pran lavans 22 lo 17, ler ki Rose i fer konte lo son servis. Ti trouv Cobras sirmont pwen aprezan, la zot pa ti ankor pare pour les sa dezyenm set sap zot, zot ale pour met skor egal 23 partou, e skor ti reste egal ziska 26 partou. Se Cobras ki fer diferans pour ganny sa dernyen de pwen, zot pran sa set 28 lo 26 pour egaliz skor en set partou. Dan trwazyenm set, batay ti dir menm ant le de lekip, kot la tou le de lekip ti anvi ranport sa set pour ganny lavantaz pour al avek dan katriyenm set. Katrina Simon i fer konte avek son spike lo sa aksyon, Rona i reponn ek en spike li osi pour kit pwen pres ant le de lekip. Lo servis byen tape par Rona, skor i li 20-18 pour Cascade. Victor i fer konte son latak pour ferm lekar skor par zis en pwen, lo skor 20 lo 21. Lo sa aksyon, skor i vin 24 lo 22 pour lekip Cascade. La sa lekip pa ti vir deryer, lo sa en zoli rally par tou le de lekip ki ti pe lager pour tou boul, se Cascade ki fer lesansyel, zot ganny sa dernyen pwen pour zot pran sa set 25 lo 23 e pran lavans 2 set lo 1. Dan katriyenm set, Cobras pa ti anvi ki sa match i fini la, zot ti sorti ek doub determinasyon, fer mwens fot ki zot oponan e fer zot latak konte, kot la zot ti devan lo skor 12 lo 6. Cascade nivo zwe ti'n tonm net dan sa set, lo latak Vanita Rose, skor i li 21 lo 10, e ler ki Jamie Waro i met son servis dan net, skor ti vin 24 lo 11, me Cascade pa ti pare pour les sa set sap zot, zot skor wit pwen konsekitiv, me Victor finalman i met en lafen ek sa set, ki termin 25 lo 19, pour met match egal 2 set partou. Dan set desizif, Premium Cobra Ladies ti kontinyen lo menm lelan, menm si skor ti reste kole boner, 2 partou, 3 partou e menm 4 partou. Me apre sa, Cobras i ouver lekar pwen dousman dousman, lo sa aksyon, skor i vin 8 lo 4 pour sa lekip. Premium Cobras anba gidans antrener Adolphe Nalletamby pa ti vir deryer, la zot ti kontinyen fer ditor sa lekip lo latak par Simon, i fer skor li 10 lo 5. Sa lekip i ale pour zot ranport sa set 15 lo 6, vedir zot ranport sa match 3 set lo 2 e fer zot premye viktwar dan lig sa sezon. Nou bezwen ganny viktwar ozordi pour kapab clean the race. Mon krwar nou konmans en pe dousman parey ou'n war, me pa bon li ete. Selman mon bann zwer in devoue, in lager pour ganny sa bann set ki ti reste. E volebol ti dan nou lanmen, nou ti kapab fini trwa lwen. Malerezman, nou bann zwer in en pe trankil. Apre, nou asize, nou de coach, nou koz ek zot, mon krwar zot met keksoz an pratik, e nou ranport laviktwar. Performans definitivman pa alaoter, me selman, konnen i annan zour ki letan ou vin lo court, ou coach i kapab donn tou son konsiny, me selman ou senpleman tou keksoz i pa marse. So, mon krwar ozordi in enn sa zour pour nou. E mon krwar nou konman bann zwer nou bezwen konsyan ki once ki coach i fini training, letan i ariv lo court, se nou ki bezwen donnen. So, i zis nou menm nou bezwen retournen, repran, refer dan lespri e rearanze pour next match, akoz i annan zis senk lekip dan premye divizyon, so ou pa kapab perdi plis ki en match si ou anvi en bon pozisyon lo latab. Badminton aprezan, o kour dernyen konpetisyon pour sa sezon, final doub mix ti dernyen lo progranm federasyon, e zisteman sanpyon ti Alison Camille ek Jackim Renaud, e dan final sa tournwa Sanmdi pase, zot ti bat Endyen Shiva Varshney ek Navin Sangadevan. Pour kalifye final mix doub, Shiva ek Navin ti'n bat zenn Liana Bédier ek Joshua Raguin dan semi final 21-12 e 21-10. Tandis ki Alison Camille ek Jackim Renaud, zot ti'n fer viktwar lo Aurélie Jean-Louis ek Johan Didon, 21-9 e 21-7 dan lot semi final. Dan sa final, Alison ek Jackim an rouz ti byen konmanse ler zot pran lavans 3-1. Zot ti dominan e dikte kalite zwe lo court pour zot ouver lekar 8-1 e ale 10-1, e fodre dir ti napa repons sorti kot Varshney ek Navin sa letan. E ler zot ti pran en break, Alison ek Jackim ti touzour devan lo skor 11-1. Apre sa, Alison ek Jackim ti kontinyen lo menm lelan e ti napa nanryen ki ti pou bar zot, e zot ti ouver gran lekar skor pour li 15 lo 5. Minimum rezistans sorti kot Navin ek Varshney, me Alison ek Jackim ki ti gard zot dominasyon pour ranport premye set 21 lo 12. Dan dezyenm set, Navin ek Varshney ti zwe bokou pli byen, la skor ti egal 3-3 e ti annan bann zoli zwe kolektif sorti kot sa bann duo, avan ki zot ti vwar zot egal 6-6 ankor enn fwa. Apre sa, Jackim ek Alison ti pran lavans 8-7, apre premye enterval, skor ti 11-10 dan faver sa de zwer an rouz. Apre, Navin ek Varshney ti vwar zot egal 16-16, avan ki sa bann zwer an nwar ti skor pour 7 points, zot ranport dezyenm set 21 lo 16, sa skor sa match ti'n ariv egal 1 partou. Dan trwazyenm set desizif ki ti enn neseser, Alison Camille ek Jackim Renaud ti reganny zot lelan match kot zot ti pran lavans 7-5, menm ki Navin ek Varshney ti ferm lekar. Dan sa set, rezistans ti la sorti kot sa de Endyen, me Alison avek son leksperyans, ler in koste zefors avek Jackim, personn pa ti pou bar zot, zot ale 17-13, zoli lavans dan sa enn set, pour zot apre ranport sa trwazyenm set 21 lo 15 pour fer viktwar 2 set lo 1. Alison Camille ek Jackim Renaud i vin sanpyon sa dernyen konpetisyon badminton sa sezon. Pour terminen, bann aksyon sportif i kontinyen demen lo Stad Popiler dan kad Lig 1, Saint Louis Challengers pou fer fas avek Muchia apartir 6 er edmi diswar, e lo kote bann match dan disab, apartir 6 er diswar, Sorry pou rankontre Ecuador. Dernyen game lo progranm i pour Perseverance kont One Stone, e sa pour 7 er en kar diswar, e toulede match pou zwe Beach Soccer Arena. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en bonn fen sware.